ja šokolaad saab taas kord teenitud tähelepanu, ehkki see paanika, mida siis köötakse üles, kuna kakaosaak on kehvapoolne ja kõik see hind võib siis olla mõjutatud sellest ja šokolaadist võime võibolla ühel hetkel suu puhtaks pühkida praegu veel mitte Kaidu tere hommikust. Tervis. Ja meil siin taas näha siin televisioonis ja täna saavad kokku siis raviolides šokolaad ja põdraliha. Just, et kuna põdraliha on üldse nagu siuke metsapoolne liha mõnes mõttes, et kindla tummise maitsega, siis noh, paneme siis šokolaadi tummisega selle kokku. Ja üks ei liiku teist ära. Just, ikka täiustavad ja natuke peekonit juurde ja maitsustame ümber ilust. Ja sa lubad, et pärast, kui ma ravioli põske pistan, see šokolaadi maitse on ka seal täiesti olemas, et see ei kao ära kuhugi kõikide muude soolast. Seda ma usun, et see endast parim on. No, juba ma lubasin sulle, et sa võiki seal säristada panni peal, toksisid vahepeal sõrmega, kas on piisavalt kuum. Millest sa alustasid? Jah, teeme sinna siukse maapähkli kastme, teeme juurde. Siin röstisime kergelt pähklid ära, maapähklid. Ja siis me või punast veini, portveini siis konjakit. Siis paneme veel küüslauku, chillit, ingverit, aniisi, sellised jõulumaitsid juurde sinna ilusti. Siis lõpuks koort, keedame natuke kokku. Laseme see mikserist läbi või blenderist oleneb siis, mis kellegil kodus olemas on. Kuule, ma olen muidugi poeletidel ikkagi niimoodi võidnud ja siis nagu katsunud teha. Mul kodus ei ole sellist. Ei ole sellist. Ei ole, jah. Aga raviolide tegemine ilma sellise toreda agregaadide on praktiliselt võimatud. Ei, noh, ta teeb elu kõvasti lihtsamaks ja eks siis nagu mõjutab seda aega ka siis, kui sa seda taines seal niimoodi sõtkud endaleks ole. Siis saab ka tegelikult, ka ise tegin neile, tegin ikka läbi, mis ma nüüd siis siin teile teen, et tavalise kodu siis taigna rulliga. Aha. Väga hästi saab hakkama. Väga hea soovitus siit, aga ravioli taigna siis see, mis komponendid lähevad? Minu ravioli taignasse, mis me täna läheme, on siis 350 grammi jahu, 3 tervet muna, 2 munakollast ja soola ja ei midagi eriti muud. Sa ütlesid väga täpselt neid gramme ja asju, see peabki väga täpne olema, siis tuleb see tainas välja. Tähendab, jah, et üldiselt, mis puudutab nagu sellised pagaritooteid ja üldse taignaid, et mina lähtuks ikkagi retseptist, et noh, sool ja maitseained on need, millega me nüüd mängime. Aine. Aga eelkõige ma mõtlen, et kui me räägime sellise taigna tegemisest, eks ole, siis mina ikkagi kuulaks seda retsepti, mida öeldakse. Kindlasti me kõik võime kodus proovida ja katsetada, aga kohe ei paista köögist mitte midagi, kui sa siia selle suure auru taustale seisad. Ja nüüd läks koore keedama natuke nende. Las ta podiseb see. Sa võid alustada otsast, sest kui tunni aja pärast kõiki tagasi tulla, siis tahaks juba väga tulemust teha. Tahaks, jah. Selge. Teeme nii. Luban. Kas sa suusataja oled talvel, kui lumi maas on? Kahjuks ei. Kelgutaja rohkem. Mäest alla kelguga. Ja rohkem mäest alla kelgutaja olen. Just selle peale ma praegu appelleerisin ja alati, kui kööki saab minna, selle oled kaasa. Kas see, mida Kaido täna hommikul teeb raviolid, kus on siis põdraliha ja šokolad sees, suudab see sind üllatada natuke enegi? Loomulikult, mida uskumatuid asju kokku pannakse ja kui see maitse elamus sealt välja tulles sind rabab positiivselt, siis järelikult on tegu innovatiivse ja lähenemise ja hea kokaga, aga tegelikult mul oli üks küsimus enne, kui ma tulin siia. Ma tahtsin küsida, et sul on tuju on hea praegu. Tuju või? Täpselt selline nagu tommikut ei on, et noh, kohe kokale. Miks see hea tuju küsimus? Sellepärast, et inimene töötab taignaga. Ja nii palju, kui mina olen pagaritega juttu teinud, siis kui sul on halb tuju, siis tainas välja ei tule. Just. Ma tahtsin küsida, kas vastab tõele. Just. Ma isegi sain aru, et sa vihjad juba sellele tagamõttele. See on mingi sellised siseringi jutud, millest mina näiteks ei taipanud alguses, kui sa küsisid, et mitte midagi. No, mul on ka natuke rohkem kogemust. See on muidugi õige. See on õige küll. Aga raviolide sees põdraliha ja šokolaad, Kaido, mis sinna veel läheb, et kuidagi seda maitset välja tuleb? Põdraliha, et selle hakkliha siis maitsestasime küüslaugu, chili ja ingveri ka ära, musta pipar kindlasti siia sisse ja teeme siuksed riivitud šokolaadi sees nagu nii-öelda trüflide, et surume ilusti selle šokolaadi ümbrise siia sisse ära. Siis ja ongi, põhimõtteliselt see ongi siis see šokolaad, ongi siin ümber, mis selle siis raviolile selle maitse annab. Ja taina sise siis, et muidugi selle, kui teil on muidugi see masin kodus, et siis alustades suuremast. Sul on kindlasti. On, aga läks katki, ma pean uuastama. Kuulen uiga praegu. Nii. Alustades suuremast, lõpetades siis kõige õuksemaga. Nii võimalik õuke, kui, no, et ta keetis katki läheb. Ja siis mina seon ta munakollasega lahti lööduna.
Nii pitsitad üle ära. Just, just. See peale kasutan selliseid ümaraid vorme siin, mis mul on erineva suurusega. Siis selles suuruses sõltub ka siis nii-öelda keetmisaeg, mis te siis nagu keedate, et siis 3-5-7 minutini. Et oleneb siis, kui suure te teete. Ja kui teil tõesti juhtub see, et teil on taigna roll ja liiga, nagu, liiga pakseline ravioll tuleb, siis pole midagi piistate natuke rohkem seda, et see õhk kindlasti siit välja läheks ja üleliiks taigna saate lihtsalt järgmise vormiga lihtsalt ära lõigata. Selles suhtes pole midagi hullu. Ja. See näeb esmapilgul väga lihtne välja. Näeb, jaa, aga ma just... Liigutsi nagu... vaatada, kui sa neid ise tegema hakkad, siis sa jõuad ennast kiruda umbes 200 korda selle töökäigus. Et ma mõtlesin sinu käest küsida, et no, mina lähen muidugi sellise lihtsama vastupanu teed. Ehk et vaatan, et poes on ju olemas valmis pakendis, raviolid lihtsalt viska ja keeda ära, aga kas sa lubad ka endale vahel sellist asja või sa tegelikult teed otsast lõpuni alustad ikkagi taigna tegemist, no, siis kui sul on hea tuju ja nii edasi. Eks see on mõlemat. Kõik sattub sellest, milline on sündmus, kui palju sul on aega. Ma olen korduvalt teinud kodus hinkaalisid, mis on siis ka no, ikkagi väga tugevad käsitööd nõude ettevõtmine. Mõnikord tuleb hästi välja, mõnikord tuleb pisut kehvemini välja. Ja et see kõik sõltub ikkagi kümnest juhusest. Et kokkulangemis asjaoludest. Et hinkaalid ja kõik need, et vabalt võib ka neid ravioole selle retsepti järgi lihtsalt asendada pelmeeni või hinkaali taignaga, et selles suhtes, et kui me tahame seda šokolaadi maitset seal sees esile tuua, siis miks mitte, eks ole? Jah, sest et aga see kooslus, see huvitav, et selline uluki liha, noh, seal on need täpselt need tugevad maitsed, must pipar just, ja see, nagu sa mainisid, kõik need hästi tugevad maitsained, mida sa sinna lisad. Ja šokolaad, siis ma eeldan, et ta nagu siis pehmendab ja toob mingid olulised nüansid välja. Oi, kuidas mulle meeldivad sellised köögi- ja söögitundlikud mehed siin laua. Aga Priit, sa saad tegelikult esimesena proovida siis seda maitset ja hinnata. Sest meie läheme järgmise jutuga edasi.